Edisi spil lampu rem atau stop lamp khusus untuk truk yang pakai aki 2 atau yang 24 volt. Model kotak, panjangnya di 41 cm, lebarnya di 14,5 cm. Untuk penampakan barang dan nyalanya kalian bisa lihat di dalam video ini ya. Jika kalian tertarik dan ingin membelinya, link pembeliannya ada di bawah pojok kiri video. Monggo di check out aja. Oke, segitu aja dulu. Terima kasih, matur nuwun.